Yr her da ni'n trio mynd i'r afel efo ydy'r diffyg o ddata lleferydd Cymraeg sydd ar gael ar gyfer technolegau adnabod lleferydd. Mae technolegau adnabod lleferydd yn gallu prosesu iaith yn ddelluriol a trawsgrifio fo, neu maen nhw hefyd yn gallu prosesu ceisiadau llafar ac wedyn perfformio rhyw fath o weithred, yn union fel mae Alexa neu Siri yn wneud. Da ni hefyd yn delio efo'r ffaith nad oes unrhyw opsiwn Cymraeg ar gael ar gyfer technolegau fel Siri neu Alexa. Nod y prosiect ydy casglu cymaint o ddata a phosib a dosgrifio fo er mwyn i ni ddefnyddio fo i wella'r system adnabod lleferydd ac hefyd rhyddhau'r data ar diwedd y prosiect er mwyn i gwmnïau eraill defnyddio fo ac hefyd gobeithio ychwanegu opsiwn Cymraeg i eu cynnyrch nhw. Effaith ein prosiect ar ardal Afon bydd i sicrhau bod y Cymraeg ar gael efo'r datblygiadau technoleg diweddaraf ac hefyd helpu pobl i defnyddio'r iaith ym mhob agwedd ar y bywyd. Hyd yn hyn, da ni wedi trosgrifio tua 200 awr o ddata, felly recordiadau o pobl yn siarad fel podlediadau, neu dan ni'n recordio cyfarfodydd Teams, neu dwi'n mynd allan hefyd i'r Steddfod i recordio pobl ar maes. Da ni hefyd wedi trosgrifio 16 awr o ddata. Mae'n cymryd oesoedd i trosgrifio'r ffeiliau yma, ond y mwy da ni'n casglu, y mwy da ni'n trosgrifio, y gwell bydd y systemau sy'n gallu trosgrifio'n awtomatig ac y gyflymach bydd y broses.